number 9. Thank you, Jesus. Yohane chapter number 4 verse number 9. Waphendula ke umSamaria kazi wathi, ungathini na wena ungumJuda nje kwacela kumamanzi? NgumSamaria nje mina. Ungathini na wena ungumJuda nje ukuwacela kum amanzi? NgingumSamaria kazi nje. Yes, Dad. Kaloku amaJuda akanabudlelane namaSamaria. AmaJuda akanabudlelwane namaSamaria. Verse number 9. Waphendula ke umSamaria kazi. Verse number 10. Waphendula uYesu wathi kuye, ukuba ubusazi isipho uThixo wafuna ukupha sona, umazi ukuba ngubani nalo ucela amanzi kuwe, ngeucele kuye wena aze yena akuphe amanzi aphilileyo. Verse number 16. Verse number 16. Wathi kuye, hamba uye kubiza indoda yakho nize apha. Waphendula umfazi wathi, andinandoda. Yesu wathi kuye, unyanisile ukuthi akunandoda, kuba ubona amadoda amahlanu nale unayo ngoku asiyo yakho. Verse number 20. Verse number 20. Okhokho bethu thina amaSirayeli babenqula uThixo kule. Okhokho bethu thina amaSirayeli babenqula kule ndawo. Yebo. Kanye namaJuda nithi iseJerusalem indawo apho abantu bamele ukumnqula khona uThixo. Yebo. Yesu wathi kuye, ndiyakuxelela. Wathi uYesu kuye, ndiyakuxelela. Liyeza ixesha ekothi ngalo ningabi samnqula ubawo kule ntaba okanye eJerusalem. Nina maSirayeli nina maSamaria. Nina maSamaria ninqula eningakwazi. Ninqula into eningayaziyo. Thina maJuda sinqula esikwaziyo. Thina maJuda sinqula into esiyaziyo. Kuba kakade ukwaJuda apho usindiso luphuma khona. Kuba kakade usindiso luphuma kwaJuda. Verse number 23. Yes. Kodwa kuza ixesha kwaye selikho abaya kuthi ngalo abanquli benene bamnqule ngomoya benyanisile ubawo, kuba ubawo ufuna abantu abamkhonza ngolohlobo. uThixo ungumoya, abo ke bamnqulayo kufuneka bamnqule ngomoya benyanisekile. Verse number 25. Lo mfazi wathi kuye, ndiyazi ukuba uMesiya ekuthiwa nguKristu uyeza, wothi ke akufika asixelele konke. Verse number 26. Yesu wathi kuye, nguye kanye lo uthetha nawe. Liphilile, linamandla, lingcwele, linguwe. Ebusuku Nkosi malidlakazi impilo yethu, ibe ngulowo nalowo abuyele ekhaya isimo sakhe singafani nasekuqaleni. Ngegama leNkosi yethu uYesu Kristu waseNazaretha. Father, we pray. Verse number 28. Verse number 28. Umfazi lowo ke wayishiya ingqayi yakhe. Umfazi lowo wayishiya ingqayi yakhe wayedolophini. Wathi ebantwini. Wafika wathi ebantwini, zanibone nanku umuntu ondixelele zonke izinto endakhe ndazenza. Akangebi nguKristu na. Le ndawo sifunda kuyo apha uYesu lithi iBhayibhile kwakunyanzelekile ukuba aqande eSamaria. Lithi iBhayibhile kwakunyanzelekile ukuba aqande khona eSamaria. Lithi iBhayibhile izange angene edolophini wayohlala phezu kwequla. Xa lichaza iBhayibhile eliqula lithi liqula uYakobi awalombayo waze walishiyela unyana wakhe uYosefa. Kulapho wayeseza khona inkamela zakhe naye wayesela khona. iBhayibhile ke uYesu wafika wahlala kule ndawo, kanti njengoba ehlala kule ndawo yindawo abantu baseSamaria abathi xa bedinga amanzi behlele kuyo.
So lithi iBhayibhile kule ndawo kwabakho intombazana eyafika uYesu ehleli phezu kwequla. Wayengahlalanga eqaleni, wayehleli phezu kwalo iqula. Xa efika lo wesifazana lithi iBhayibhile uYesu wacela kulo wesifazana, wacela ukuba lo wesifazana makamphe amanzi. And lithi iBhayibhile wayomile uYesu ngelo xesha. Hallelujah. Lithi iBhayibhile lo wesifazana wathi ungathini wena ungumJuda nje ukuba ucele amanzi kum ndingumSamariyakazi. Uthi lo wesifazana thina namaJuda asinabudlelwane. uYesu wathi qala, wathi wrong. Bese lo wesifazana uyawacela lamanzi uYesu xa emchazela ukuba ungubani kahle kahle, nokuthi umuntu ohlangana naye kwenzeka ntoni. Uthi xa emchazela athi lo wesifazana ndiyawadinga lamanzi. Athi uYesu xa lo wesifazana ecela amanzi kuye engasawajonganga equleni, kodwa sewafuna kwiqule elihambayo elinguKristu. LiBhayibhile wathi uYesu khawuze nendoda yakho. Wathi lona andinandoda. Uthi uYesu unyanisile ukuthi awunandoda. Number 2, uthi uYesu oqala urongo wakho ngulokuba uthi awunabudlelwane nohlobo lwabantu abathile. Besathi number 2, urongo wakho wesibili ngulokuba wena uthi ungenandoda uvele ube namadoda amahlanu. Bese lo wesifazana athi kuYesu kuyabonakala wena ukuba ungumprofeti. Bese aqale aveze into lo wesifazana uYesu ebefuna bafike kuyo. Uthi ndiyabona wena ukuba ungumprofeti. Bese aqala indaba yokuba mina unqulo ndalufunda kwasebuncinaneni. Oba womkhulu bakunandikhula bebenqula. Uthi bebenqula kulaa ndaba. Bese athi mina nithi indawo yokunqula yiyo leya iseJerusalem. Athi uYesu kanti uyayazi nendaba yokunqula. Athi jonga unqula into eningayaziyo kahle kahle, ngoba le nto ninqulayo ayinqulwa ngale ndlela ninqula ngayo. Unqula khona niyanqula, kodwa ninqula ngendlela erongo. Niyakhonza ukukhonza, noba niyakhonza, noba yinto ekhulu isenziwa, kodwa ayikutshintshi ngaphakathi. Ibonakala ngale nto ithi ndiqala ukuhlangana nawe ubundixelela ngoxolo ngenalo. Kuyacaca ukuba ninqulile, kodwa ninqula into eningayaziyo, ngoba le nto ayihambi kanjalo. Besabuyaye koba womkhulu ebebefundisa lo wesifazane athi hamba, kutsho ukuthi banqula, kodwa into ababenqula nento abanishiye nayo, banishiye nento erongo. Uthi Yesu uzolungisa loo nto. Unobangela wokuba ndizodabula ndizolungisa loo nto. And into yesibini endiyibhaqileyo yile yokuba niyanqula, kodwa amadoda nehlukani nawo. Unqulo lona niyalwenza, kodwa noba niyanqula nisajola. Niyakhonza ukukhonza, kodwa le nto nikhonza ngendlela erongo. Amadoda abantu ayaphela egqitywa ngabantu abathi kulaa ndaba siyanqula ubona nje.
Uthi ngizolungisa loo nto. Ngizolungisa loo nto. Ndifuna ukubuyisela iSamariya endaweni yayo. Bese lo wesifazana athi maye makhona athi kunomuntu okuthiwa nguKristu. And lo mntu lona kuthiwa xa efikile kunezinto azosicela zona. Njengoba bekhonza kunento ababeyilindile, bayakhonza ukhonza kodwa bakhonza besalindile, balinda kanti lokhu abakulindile kusendleleni esayo. Kwafika kepesha, kwafika kwaya kwendawo lo wesifazane bekade ehlangana kuyo namadoda. Kwafika kwahlala kwisport lo wesifazana ebesithi amadoda xa befika behlala ngale ndlela athi lo wesifazana ndadla mna, kanti namhlanje kuzawudliwa yena. Uthi kunomuntu okuthiwa nguKristu xa efikile, ukhona umuntu onceda kwabo bantwana, khona umuntu onceda kwabantwana ababethe ukuba bayageza. Xa efikile uyokusikela zonke izinto endake sakhe sazenza, uyakusazisa yonke inyaniso. Namhlanje size apha kule ndawo yasesiphunjana sizokunixelela inyaniso kaKristu ukuba abantu basephunjana ukukhonza khona niyakhonza kodwa kufumaneke kunezinto ezingadingekiyo phakathi kwenu ekumele nahlukane nazo. Uthi Yesu andizanga mntwini ongena cawe kodwa ndize emntwini olazi kakuhle unqulo, kodwa ubhidanisa izitya. Uthi Yesu ndinguye uKristu, ndinguye uKristu. Libhabhele xa esithi ndinguye uKristu kwaqala kwashiyeka ingxaki. uYesu kangathethe nto ngokushiywa kwezinto, kodwa ngenxa yokwembuleka kwakhe uKristu kwanyanzeleka kube khona okusalayo. Ngoba isiyinto yenza ukuba abantu baqhubeke bahlale emanyaleni kungenxa kuba kambulwanga uKristu, bahlale bengenaxolo ngaphakathi kwabo kungenxa kuba kambulwanga uKristu. Yinto ebangela abantu bahambe bechitha imihla abantu bethatha amadoda abantu bethatha amakhosikazi abantu kungenxa yokungambuleki kukaKristu. Ikawe bayazi kodwa uKristu bangamazi. Lo wesifazane wayeyazi inkqubo yabantu abadala, ngoba sinabantu abathi thina kuthiwa eyami inkonzo ithi, owami umfundisi uthi, kodwa ndizothi mina ukufika kaKristu uzogqitha izinto ezithethwe ngabantu so that abantu bakhe bahambe ngokutshiwo nguye. Siyabulela oku sesikuhalela kuright okunye kwakho mhlawumbe kusebenzile kwakusebenzela, kodwa ndisothi nawo isethanda ukuba sibuyele kuye, sishiye izinto zabantu kodwa sibuyele kuye.
uhlangana nendoda imfama uYesu. Xa ufunda chapter number 9 ke uhlangana nayo iBhayibhile wathi ifela phansi wayikaba emehlweni wathi mayohlamba echibini. Yahamba le ndoda yayohlamba echibini ingambonanga uYesu. Bafika abantu ibuya le ndoda ibona. Bayibuza uba kwenzeke ntoni selubona nje. Ithi le ndoda umuntu ekuthiwa nguYesu uye wathifela phansi wathatha waqaba emehlweni wathi mandihambe ndiyohlamba. Ndile ke ndahlamba ndabuya ndibona. iBhayibhile kusukela ngoko le ndoda yayingashumayeli ngoKristu ngoba lithi iBhayibhile bayibuza bathi kuyo uphi. Yathi impendulo yayo andimazi. Amandla okuphila asuka kuye kodwa umphilisi akaziwa. Noba bantu befuna ukuyithatha lento mama uhamba ufakaza ngayo abakwazi ukuyifumana ngoba kwawena uyazi. Simokamokana lento ke ngoku yile ndawo sikuyo. Abantu bemimangaliso abangamaziyo uKristu. That's why kuye kwagcwala abantu come and get your things because abamazi uKristu. Indawo ababisela kuyo abantu zizinto abababiseli kuye ngoba bamazi. Into abayaziyo kukuvula amehlo kodwa abamazi lo uvula amehlo. iBhayibhile yalwa le ndoda ihamba ingqina ivela ukuba bekulixesha sikulo ibizawuhamba ivele eTV. Isithi ngamandla kampostile ngamandla kapapa bengade ndingahambi ndihleli kwi-wheelchair ngoku ndiyahamba. Bengade ndikhwalela ndihamba nge-crutches kodwa ngoku ndiyahamba. Bendikade ndigula yeyona nto eshunyayelwayo hayi uKristu. Wayibamba uYesu wayilinda yahamba ithetha yangqina ngamandla kanti kuyosaleka abantu bamandla. Wathi uYesu kuzoba kubi ukukuye kunje kuzoba kubi ukukuye kunje. Wagxothwa lo mfo endlini yesikhungo wayibamba uYesu wayibuza umbuzo uyakholwa na kunyana woluntu. Ithi le ndoda ngongubani inkosi. Zayingqinile ebantwini kodwa umuntu ongqina ngaye xa ephambi kwakhe ayimazi. Ngoba baninzi abasindisiweyo angathi mayefika basale ngoba bamazi. Endlini yokusikholwa bakhona xa usiwa abasindisiweyo nabo bathi basindisiwe kodwa bamazi umsindisi. Kabamandla apha kabamandla lo wesifazana uyakholwa kodwa usaqhubeka namanyala. Lo wesifazana uyakholwa kodwa ayaphela amakhaya ngenxa yakhe. Lo wesifazana uyakholwa kodwa kunemizi evalwayo, kunabantwana abalala bengatyanga.
On Sunday uyakhophisa nxibe kakuhle, afake i-high heels, afake i-makeup, enze yonke into, ahamba athi we praise your holy name. Xa ephuma uphuma uyogqitha amakhaya abantu. Wafika uYesu wama ngaphambili. What now is the time to stop? Ukuba niqhubeke nizibiza ngam, kodwa nisenze izinto ezilirhutlela phansi igama lam. Wayoma phambi kwendoda ehamba ingqina ngamandla nangokuphiliswa. What is the now is the time? Ukuba nime ngokungqina kwamandla onto eningamaziyo. Wafika kwabanye uPawulos eAthene. Xa efika kwabaseAthene uPawulos, wafika beluxabisile unqulo. Kodwa njengoba benqula ama-altari amaninzi ahlukahlukanise, adibanise into engadibaniyo. Waya kwinkokheli, wafika wahlala nazo eAreopagi. Wathi bantu baseAthene, ndiyanibona uba nibalasele ukunqula, ndiyakuthanda, ndide ndihambahamba phakathi kwenu. Ndafika kukhona iqonga elimisiweyo, kuthiwa ngongaziwayo uThixo. Ndiyamnqula kodwa nimazi. Uthi ndizele uzochitha ngoku, uthi nizokwemphula le nto nithi niyayinqula, kodwa niyinqula ningayazi. Ndiyazibuza mna ukuba yintoni le yenza uba umntu athi sesindisiwe esithi unoYesu kodwa aqhubeka aye ezangomeni. Ndithi akungenxa kuba kayazi. Yintoni le enza uba umntu athi sesithi uyakholwa kodwa aqhubeka ayohlabela abaphansi? Kungenxa kuba lona unqula into angayaziyo. Kodwa ukwemphulwa kukaKristu kwenza ukuba abantu bathi qhuba into ezingqondweni. Siyabuya ingqondo ukuphulwa kaKristu. Mayingamphulekanga uKristu, sinqula ngendlela elisikizi. Kalisikizi. Asonqeni ukuza ngaphambili sisindisiwe, sihambe siyohlalisana, ngoba sinqula uYesu esingamaziyo. Siyeza kuba uYesu ngumuntu wama-promotions. Siyeza kuba uYesu ngumuntu esireceiva kwimitshato. Kanti ingelosi yaprofetha esiza yazisa uMaria. NiBhayibhile uYosefa wayefuna ukumala, kodwa NiBhayibhile wathi ingelosi kuye ebusuku esayicinga lathi Yosefa usumala, kodwa ongakuzalayo uzukunikeza igama. Umsebenzi walo eligama lona uzosindisa abantu bakhe ezonweni zabo. It's the only reason eyenze uKristu walishiya izolo. The only reason. The only reason. The only reason. Bayamemezela bonke kodwa bahlukani nemikhwa. Bayamemezela bonke kodwa xa kushona ilanga bayazimela baye kwizinto zobumnyama. Kodwa namhlanje size kule ndawo sizomemezela igama lendoda eyodwa. His name is Jesus.
yodwa ethi xa ifikile kuthi qenge ezingqondweni. Phakathi kwento eseyimenyezelo kule ndawo, ngoba lo wesifazana wayehamba wayenamathele kule nto, ephikisana nayo nenkosi uKristu uqobo lwakhe. Yayithembekile kwinqulo loyisemkhulu, kanti njengokuba ithembeke entweni erongo. Unamahasaya. Kanti njengoba ibambisa ifundiso esirongo. Abantu basekhaya, irongo lento ixelelweyo yokuba Kristu irongo. Lento yokuba uyakwazi ukuyibamba isavana noba ibenye, irongo. Ayinanto nomnqongo lento. Abantu basekhaya, kuyahlukwanwa nesono. Uma sithetha ngekaKristu ivangeli, sithetha ngevangeli elahlukanisayo. Ndiyayazi ke njengoba ndiyithetha le nto ayikho mnandi, ayinyumbazi, ngoba njengoba ndithetha ndisiphi uyavela, noSibongile uyavela, nale plate ekubeni nayo uyaFriday iyavela. ekaKristu yebo besengatalipha izulu niyakulo niyaphi niyakwalipha izulu umhlambizo yakwelo ba omkhulu njengale ntombazana kodwa le ntombazana yathi xa ijonga imfundiso yoba omkhulu yajonga ekaKristu kwakhona idelayo kwakhona ithathayo asihambi zombini kumele bekhona eyekwayo bekhona ethathwayo esiphunjana ndizothi makwehleza abantu mayiphakame asesulwini ona mahasi elibahasa hayi mnandi yabantu ngoba ihamba nama-emotions wethu imnandi yabantu ngoba yile nto sifuna ukuyiva imnandi xa ishunyayelwa yile nto siyithandayo uzawulahleka uzawethuka wena ngoba ufundiwe wena bakufundile amaqoka afundile wena uzawulahleka kodwa sizogxila ngaphambili ungabuyeli emvunje ungabuyeli phakathi kwabantu sathela lelangothi ukuyithetha kabuyeli utshintsha ulwimi uyela kophetho kutshintsha ulwimi uyele msekhaya ungasathethi lanto ukuyithetha nanku indoda etshintsha izinto ezingenawutshintshwa mntu the unchangeable changer. His name is Jesus. Kuphela kwendoda ekwenza ukuphela umnqano unamahasaya kuphela kwendoda egqiba unqano lwesono kuphela kwendoda ethi xa ifikile ikunikeza ukwanela kwebantu basekhaya senza kuJesu thina sasimanekeneki sasibabi unamahasaya izinto esizenzileyo kodwa wafika uYesu sazidela ubuthina bethu sathatha ubuyena thini kwaphucuka izinto ebezingento uDavide esithi undilande ezalweni ayondihlalisa namakhosi uthetha ngathi jonga asoze uyithethe lo language usahlele ezonweni halibasaya haleluya uzathola usindiswe usindiswa lokuhlangulwa xa ufuna usindisiwe ngawelathi into osindiswe kuyo yintoni
uphilisiwe. What if uphinde wagula? Ufumana umsebenzi. What if uphinde waphela? Webantu basekhaya, nathi indoda esixelela into zonke. Nathi indoda esixelela ubuthina bethu. Awalapha amadoda asixelwa sithakathwa ngobani. Kodwa uYesu usixela uba igqirha lam ndim. Nihlangene nababhuli. Nihlangene nababhuli abafaka amathayi. Banxiba isuti. Bathi ndibulawa ngosibanibani. Awubulawa mntu wena, uyazibulala wena. Igqirha lakho nguwe wena. Xa usithi isono ungumntu othatha ipoyizini uyifake emlonyeni ngokwakho. Leli mahasayi athi naziqula kule ndawo ekawume ngentaba. Nanku umdali wentaba ufikile. Kawume ngokhokho. Nanku umdali wakhokho ufikile. Kawume ngamagama abantu. Nali igama elinikezwe ebantwini abangasinda ngalo. Igama likaJesu. Nathi indoda. Nanku yaso. Ophupa wena. Ophuthiswa nabantu bathembileyo. Le ntombazana ithetha uba omkhulu bafa. uYesu phambi kwayo uyaphinda. Ithetha ngemfundiso zabantu abafayo. Kanti nanko ophilayo. Ushana haya. Ngoba le nto ibambileyo ifile. Nabanikazi bayo bafa. Kodwa lo sithetha ngaye wafa wabuya wavuka. Walehlula ithuna. Iyaphela. Nathi bese sinda ngaye. Xa singabambelela kuyo. Nathi imfundiso yokubanjwa. Nathi indoda enezulu. Ogama lamadoda akanamazulu. Kodwa nguYesu yedwa onezulu. Ayikho indlela eyezulwini ehamba apho uthanda khona. Baba womkhulu. Yamanyama. Bambezo baba omkhulu wena. Bambezo baba omkhulu. Kuthi uyasijonga bebenqula. Kodwa bebenqula into abangayaziyo. Le nto ibambeleyo ubamba abantu bebenqula into abangayaziyo. Unahasayo. Kunezinto oxakane nazo wena ongakwazi kohlukana nazo. Kanti ubamba imfundiso erongo. Jonga abaholo bawomkhulu. Niyakwazi ukuhola. Bathi besefolweni bashiya ifolo bahola. Oko umntu olimayo. Othi inkomo bezihamba efolweni. Avela ashiya indawo yokuyihamba eqaleni. Baholo bawomkhulu. Kodwa nansi indoda eyazi indlela. Akubhani somethemba njalo. Ngoba uyayazi indlela. Athi uyongihola ngeso. Angisekela impela. Athi ezulwini ngizolanda. Ngibonge phakathi. Uyathulana. Imithwalo. Iyathula. Thina uhlangene namaqula. Kodwa ayabulaleka manje uhlangene nawo. Arongo lamaqula. Yo le nto yesuhamba phezu kwabo. Wathi ixesha lawo liphelile. Ixesha lawo maqula aphelile. Amaqula obhwenga abantu ixesha lawo liphelile. Sizokwenza ntoni ezikhunzayo? Sizoqishelela amaqula abantu. Ngizonikelela amaqula abantu aphelele. Nali iqula laphezulu. His name is Jesus. Nali iqula.
ushataya abasela kwamanzi abaphindi bone nalikula nathi ndawosela bathi basesibuthana isani nathi ndawo usantalaba indabasatapaya nathi ndawo indabashataya siyaphela isomo sawuhlangana naye siyaphela isomo amantombazana sekhona agcwele mahle azalwayo kodwa kwagqika isomo utshwala bunamagama amahle oba ngoku buswiti sasibusela buhaka oba ngoku kumnandi kodwa kwaphela isomo kwezenjani sihlangane noYesu uYesu Jesus. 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 Yesu wamabandla. Yesu wamabandla. Yesu wamabandla. Mabubuyu Yesu Mabubuyu Yesu Mabubuyu Yesu nakumntu obuyiswa nakumntu olahliweyo nakumntu oshwemva kwakunyanzelekile kwakumele uYesu adabuke kwakumele eziphunzana bekumele sizomapha sizomemezela uYesu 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 Tini abantu balapha naku Yesu uthapha naku Yesu sawusinda ngantoni sawusinda ngoYesu esisukulwana singoso esisukulwana siphambeneyo sawusinda ngantoni uYesu Muthi Bhayibhile izame kimi nonke nina anisindwa imithwalo nenibulalekayo ukuthi uYesu njalo lokhu uMoses wayiphakamisa inyoka yophethe enhlango kanjalo nendodana yomuntu imele ukuthi iphakanyiswe ukuthi uYesu kumsamariyakazi nalenkula likaJakobe benizwa ngamanzi kulo naphinde nanxanwa kodwa bekhona enkula engavela lishiwa uJoshua lishiwa uJohane lisithi bhekane nani undlo elithwala lesisisono sehlabathi phakathi kwamakula khona nani nkula elingcono phakathi kwakumkane ezikhona nansi kumkane engcono phakathi kwenkosi esikhona nansi inkosi engcono uYesu waseNazaretha uyasithwala asisusa isono sehlabathi Johana 3:16 wenjalo uThixo ukulithanda kwakhe ihlabathi wanikela ngendodana yakhe ekuphela kwayezele ukuze bonke abakholwayo noma ngamasela bonke abakholwayo noma bayathakatha bonke abakholwayo noma ngamanqila uma bakholwa ake sibe nostanders
wavela unyana womntu aphingumphingo wegolide, wavela unyana womntu amahloni wakhe uchazamana nabomayo, wavela unyana womntu esithi Johane lowo lizwi ke uyakhona izinto singekabikho, intaba enisibonayo zenziwa nguye, ilwandle enisibonayo zenziwa nguye, umaphezulu kosamba, umaphezulu koluhlanya, umaphezulu kwaBhuda, umaphezulu kwa-Allah. Sivala amehlo siyathandana. Ngizobona inkululeko namhlanje. Ngizobona amandla enkululeko namhlanje. Ake sithandaze nomuntu namhlanje uthi Nkosi Yesu nami ngiyavuma. Ngiyavuma. Ushathapaya. Ngebesika. Yebo Nkosi. Ndiyavuma. Yebo Nkosi. Ndiyavuma. Yebo Nkosi. Ndifuna sakho. Ola kaneni. Yebo Nkosi. Yebo Nkosi. Bukhona thi Nkosi Yesu nami namhlanje ngiyakwamkela iba yinkosi babumsindisi wempilo yami. Khona usisi lithi iBhayibhile for 12 years wayeneqhenqa, wayezihambile zonke indawo akalithola uncedo, kodwa lithi iBhayibhile wabamba umqukumbelo wengubo kaJesu wakhululeka. Khona umuntu ethi nami ndizamile zonke izinto, onke amathemba abantu ndiwazamile, kuphela imali, kuphela impahla esibayeni, alukho uncedo endilitholayo. Omnye uthi ndathenjiswa ngentambo kodwa ndikhanya iintambo zikhona. Omnye uthi ndathenjiswa ngecawe kodwa ndithwetyulwa icawe ikhona. Omnye uthi ndinxitywa nasenkonzweni yam kodwa amandla esona sandibambile. Yonke indoda esiyaziyo abantu benkosi esiqeda isono siphele sithi nya empilweni yomntu. Nanku Yesu, nanku Yesu, wathola yena ipackage, wathola yena ipackage, wamthola yena i-250 ye-1-on-1 ozoba sayidinga ngoba nemisebenzi itholakala kuye. Wathola yena nempiliso itholakala kuye, wathola yena nenkululeko itholakala kuye. Ake sithandaze nomuntu othi Nkosi Yesu ndewamkela, ubukhona ungasiphakamisa sakho. Ilabakhatha yabashaba. Simile komzuzwana, simele kowena. Ubukhona okasindisa uYesu yamdinga. You can lift up your hand. Sithandaze kanye nawe. Shaka parakatha yalabahanda. Ubukhona uYesu kamamkeli, amafa yahlangana. Jesus Christ is coming back again. Where will you spend your eternity? Mawusifa komhlaba uYesu ungenaye, uyamchitha apha emnaphakade lakho. Here is Jesus. Unakhatha yalabakosha baba. Funa ibandla lithandaze lonke uma ngeke ufuna ukwamkela uJesu. Funa ke sikhuleke ngamandla. Lithi iBhayibhile wathi uPaulo simefika kwesi sikelo kukhona isibingelelo zoThixo abasemhlabeni, wathi ngizonazisa uThixo lo eningamaziyo. Ngifuna ukumemezela umpostoli uChingana ukuthi namhlanje sizodiliza onke ama-altare ebekade emile lapha eMthatha, ngoba one of the purpose imvuselelo emangazo it is to destroy all the altars of the evil. Uvele kaJesu Kristu kuphela i-altar, ne-altars zobuqawe, we are here to destroy them namhlanje ngegama lenkosi Yesu. Ne-altars abathakathi nalapho ezibhonzana sizoziphahlaza namhlanje. Ne-altars ezono, ne-altars emihlaliswano,
utshwala neatha zentakatho. We are here to destroy them. Lord, igama liphakanyisiwe phezulu ezulwini phantsi emhlabeni nangaphansi komhlaba. It is the name of Jesus. Namphakama bonke amadolo yaguqa, zonke iilwimi ziyavuma.